Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады нудӕсӕм бригады цӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Тарскӕйы полигоны ӕфсӕддонтӕ ӕвдисынц хӕстон уӕззау хӕдтулгӕтыл цӕуынӕй сӕ арӕхстдзинад. Архайынц дзы техникӕйы 100 иуӕджы, БМП-тӕ ӕмӕ танктӕ. Ацы аз ӕфсады сфидар кодтой ног системӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ къуырийы дӕргъы ахуыр кӕндзысты ӕнӕрынцойӕ. Улӕфынмӕ сын уыдзӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ-ӕртӕ сахаты. Сӕ зонындзинӕдтӕ та службӕгӕнджытӕ хъуамӕ равдисой практикон ӕгъдауӕй. Командӕгӕнджытӕ макеттыл амонынц, уӕззау техникӕ цавӕр хӕслӕвӕрд хъуамӕ сӕххӕст кӕна, уый, стӕй знаджы техникӕ кӕй хъуамӕ фехса, уый. Мӕнӕ ами райдайӕни старт БМП-3-йи командӕ ку райдайунцӕ. Ма рацӕуӕн, ма бахъӕртӕн Калини мостмӕ. Уордиги мины заграждениемӕ. Мӕнӕ аци дууӕ препятствиебӕл ци сразу два ку райсай, нӕ бацудтӕн, до конца считай, что один да занятий-то фӕцӕнцӕ уоййадӕбӕл.